Governu submete ona proposta lei orsamentu retifikativu tinan ne'e ba Parlamentu Nasionál hodi halo diskusaun. Proposta orsamentu retifikativu ne'e rasik, governu aprova liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kinta-feira semana ne'e iha Palásiu do Governu Dili. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten, Parlamentu Nasionál sei halo ezersísiu urjénsia, tanba sei kontinua halo ezersísiu ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, tuir lei ne'ebé vigora ona. Totál orsamentu retifikativu ne'ebé governu aprezenta ba Parlamentu Nasionál ho valór biliaun 1.7 dólares amerikanu. Nonu governu, através husi Gabinete Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru nian, semana hira liubá, hatete ona, aprezenta ona iha Parlamentu Nasionál, iha plenária, mós iha konferénsia de bankada, hamutuk ho Vise-Prezidente, hato'o ona kalendáriu tentativa atu halo submisaun ba orsamentu retifikativu iha dia 10 de agostu, i ami finaliza duni kompromisu ho governu konstitusionál nian, i ohin dia 10, iha oras ida-ne'e ami entrega proposta de lei orsamentu retifikativu 2023 nian ba señór Prezidente Parlamentu em exercício, para depois bele organiza em termos de rejimentu Parlamentu Nasionál, para depois atu halo debate iha loron hirak tuirmai. Sei aprezenta ho karáter urjénsia, tanba ita hotu hatene, nonu governu mai ne'e depois de halo programa nonu governu, lei orgánika, orsamentu retifikativu. Governu depois de aprezenta orsamentu retifikativu i debate Parlamentu, sei avansa nafatin ho orsamentu 2024, ne'ebé ke tuir lei ne'ebé ke vigora hela, dia 1 de outubro tenke hatama. Entaun, iha kontestu ida-ne'e mak governu haruka proposta orsamentu retifikativu ne'e. Totál orsamentu 2023 ninian, totál ne'e 2 bilhões 150 milhões de dólares. I ho nonu governu ninia elaborasaun ba orsamentu retifikativu iha tinan klaran ne'e, ami haree katak iha presiza ajusta, mezmu ke ajusta ba kargu foun, pozisaun, organograma governu nian, maibé nia la kontribui ba aumenta plafon nian, maibé nia redús. Entaun, totál ne'ebé ke ami aprezenta não mais de 1 bilhão 900 milhões de dólares. 1.9. Nune'e mós Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputadu Alexandrino Afonso Nunes afirma, governu aprezenta ona orsamentu retifikativu tinan ne'e ho karáter urjénsia, tanba Parlamentu Nasionál sei submete ba komisaun komponente atu halo paresér durante loron 24 nia laran, no sei lori ba plenária atu delibera. Tenke agradese tanba governu, nonu governu konstitusionál, governu servisu maka'as ne'ebé semana liu aprezenta ona programa governu, i ita iha Parlamentu ne'e ita simu ona, ohin aprezenta kona-ba orsamentu retifikativu ho karáter urjénsia, i hanesan baibain prosesu normál iha Parlamentu, depois de simu ami sei baixa ba komisaun kompetente, i depois para halo paresér iha durante 24 horas. Durante 24 horas, i depois paresér ne'e depois sei plenária para delibera, i depois sei, digamos, konferénsia ba reprezentantes bankada sira para haree ajenda. Enkuantu durasaun atu halo debate ba orsamentu retifikativu ba jeneralidade ne'e loron tolu no sei hahú iha semana oin mai. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.